Pamiarsa, sajeroning utsaha antuk nambakin panglimbak COVID-19, Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra ring galah sane lintang sampun medalang instruksi majeng krama Kota Denpasar tan nadosang mudik wiadin pulang kampung. Ngenenin indik pelarangan mudik, Presiden RI sampun medalang instruksi tanggal 24 ngenenin indik krama tan dados mudik wiadin pulang kampung. Parindikan punika kamargiang pinaka pangupaya antuk nambakin panglimbak COVID-19 sayan nglahlah. Sakadi kauningin, ring Kota Denpasar sampun nglanturang pawarah saking Presiden, taler Wali Kota Denpasar Rai Wijaya Mantra daweg galahne lintang sampun medalang instruksi majeng krama tan dados mudik wiadin pulang kampung antuk nambakin panglimbak COVID-19 tur krama sane budal tan kasangsayain sareng keluarganipun ring desa. Kaaptiang krama Kota Denpasar sida nganutin pawarah inucap antuk sinarengan mautsaha nambakin virus corona sayan nglahlah. Jadi dengan adanya himbauan dari Bapak Presiden untuk tidak mudik atau pulang kampung, ya kami berharap juga warga Denpasar untuk bisa mentaatinya. Hal ini adalah untuk bagaimana kita bersama-sama mencegah atau memutus mata rantai dari penyebaran virus corona ini, karena kita tidak tahu bahwa semua orang berpotensi sebagai carrier. Nyelehin ring wewidangan Kota Denpasar, majeng krama sane mudik wiadin pulang kampung, paiketan saking pemerintah Kota Denpasar sampun nyiagayang tim Satgas ring tingkat kota, desa, miwah kelurahan antuk nglaksanayang panureksan ring genah medal ngranjing Kota Denpasar. Parindikan puniki taler nganutin instruksi gubernur ring genah ngranjing Provinsi Bali sakadi bandara sampun kawatesin. Saputra.